Drama di Phillip Island. Joan Mir harus menghentikan motornya setelah asap tebal keluar dari Hondanya di FP1. Belum sempat reda, Luca Marini alami hal serupa. Mesin meledak di trek lurus utama. Pedro Acosta bahkan hampir terkena semburan asap di belakangnya. 2 mesin Honda rusak dalam satu akhir pekan. Pertanda apa ini untuk tim yang sedang berjuang bangkit. MotoGP Australia benar-benar panas, bukan cuma karena kecepatan, tapi juga karena asap dari garasi Honda.